Samung paimani riya kho start date of work. Name of person, days. Lamsogo Koktun TV nai tongnai Tripura hasteni joto lukurokno. Chwng tini phai sok paikha Gorji to Matarbari constituency bai tei Santir Bazar constituency ni border, Gorji to Toinani thangmani lama. Hinkhe o lama rukungo kaisa chwng oro cement ni kaisa poster nukha. Hinkhe chwng oro poster no tabuk pori nailainai, poster o tamo tong, Mahatma Gandhi National Employment Guaranteed Act, name of the work, formation of kacha road from PWD road to Baloti Reang land. Work ID aswk rwjakya, kunu rwjakya, project estimate 4,31,409 taka swijak. Hinkhe 4 lakh ni samung tang rwjak kha oro. Hinkhe start khaimani samung khe 30 tarik 12/2022 o. Kintu tak samung paimani tak phano date rwjakya khu. Kintu oro borok twmani saka kacha road. Mane borok road swnamkha oro, ha tanwi road swnamkha. Hinkhe lama tangkha ha tanwi. Hinkhe ha tanwi je lama tangmani, o lama no chwng tini phai nuk phaikha, lama ni condition khe omo hai. Naidi watwi phaiwi ha suklai tlang thang hakor kuthungma. Amo twi kunu gari thangmaya, bike thangmaya, borok phano se kasai thangma glak. Borok phano se kasanani thangkha khe kasai thangmaya, chwng phano se kasana naimani naidi, makhogwi se ma thang naidi. Hai khe makhogwi se kasai se ma thang. Omo hakor tormani naidi. Hai khe twi kochogwi bahai khe thangkha bo. Hinkhe chwng teibo thangwi bwskango agugwi nainai, o lama bwswk jora twi bahai khe swnamjak kha. Hinkhe ang ani cameraman no koboknai bo phainani bagwi. Hinkhe chwng nailainai tabuk chwng saka o bwswk jora twi o lama kaham khe khaijak kha. Naidi 4 lakh ni lama, hinkhe state government ni thika PWD 4 lakh kacha road. Hinkhe omo hai khe ha tanwi omo kuno lama de wngkha. Hinkhe omo hai khe lama tangwi o lama twi borok bahai khe himnai chini ADC area o hinkhe ahai khe de lama tang. Hinkhe aswk jora twi ha tanjak, ha tanwi naidi oro jaga buphang kwlaikha, hinkhe buphangno poito no norjakya tabuk phano. Aswk jora twi hai khe corruption. Sabo samung tang rwkha, bophoro tang rwkha, saimanya. Amo hai khe se road swnamjak, road banogwi hai khe twlangwi samung tang tongo phu yang si lama thang tongo hinwi sao. Hinkhe bahai khe bwswk jora twi lama twlangjak kha norok nugwi manai, chwng phunugwi tongo, nai tongdi choya kwrwi. Naidi bolong bising bising jabra achaijak, lamani kunu mari kwrwi, o lamano se 4 lakh rwui lama swnamjak hinwi estimate thepai tonkha, estimate chwng nugwi mankha lama rukungo, lamani bukhugo, phiyaba chwng lama bisingo phai hapmani ulo chwng nukha, lama se kwrwi, lama naidi yakung kongnwi bai himwi thangnani se yak phano chukya kho o lama. Gari bahai khe thangnai, bike bahai khe thangnai, chini ADC amchaini lama rok khe amo hai kheno khaijagwi tongo, phiyaba kebo khorang tisanai kwrwi, boni bagwi kebo kok sanai kwrwi, phiyaba o contractor hinjaknai rok ba officer hinjaknai rok khe bahai khe samungno tangwi corruption khaiwi kwlangwi thangkha, norok nugwi mankha na. Naidi lama kwcharo se buphang thunta berajak, buphang thunta bo tanjakya. Hinkhe chwng yang thangwi nainai bwswk jora twi o lama tangjak kha, bisi bwskango para rok de tong. Saboni bagwi o lamano tangwi rijak kha. 4 lakh ni lama norok jotono nugwi mankha na, estimate o 4 lakh hinwi swijak. Hinkhe omo hai khe buphang rok se achai tongkha lama rukungo. O lama bwswk jora thang sogwi chwng cherwi nainai, phiyaba yang chwng kunu nok huk nugwi manliya, bolong bisingo no thangwi tongo o lama, lama rukungo, kintu bising bising bahai khe.